Good morning mga kapaparts. Kaya Sabado no, may kita duty. So, sa project Kama the making. Asi kita kama, takil mga materials. Ta prinsipyo si paparts ha. Takil palo, materials. Usando el jaton mga ordinaryo tools como este. Tiene un bolo pungkul, tiene kita martillo, tiene escoplo, tiene sierra, of course tiene si paparts si plano. So ahí sale si kama ansina se sale plano di paparts. So ta principio ya tiene el movable para tiene donde pone mga almohada pati mga punda. So principio kita dia usando mga ordinary tools. So taki al pies ya kurta si papart asigun cosa tabla detalye alya na di mio plano. So let's go mga kapaparts. Man update lang kita lego si cosa kat el forma del kama ya si papart usando mga simple tools no. So amo sa aral project di papart este Sabado así kita kama. Kansaw kapapart ya hipagayot ya sudah kay chinita project ya sih descansan un rato de broma manchera pahalo de Italy de brazo lego din na pwede din abrasat almohada. So sinanay kaya aram nato kasi paulam si papart so relax sana yung rato yung braso